Okay, so yn y tutorial yma, ni'n mynd i bod yn creu efelychiad ar gyfer cyflwr mater. So, dangos sut mae atomau yn ymddwyn mewn solid, halef a nwy. Felly, y peth cyntaf mae'n rhaid i ni wneud yw, does dim angen y cath ar gyfer y rhaglen yma. So, ni'n mynd i dileu y cath drwy gwasgu ar y bin ar fan hyn. Wedyn, ni'n mynd i rhoi cod. So, pan chi'n dileu y cath, mae y llwyfan yw'r unig peth gallu rhoi cod o fe. Rhaid dim byd arall i roi cyfarwyddiadau i, does dim sprites. Felly, beth fi'n mynd i wneud yw, o fewn fan hyn, ni'n mynd i gosod y prif rhaglen. So, strwythur y rhaglen i gyd. A wedyn, ni'n mynd i, o fan hyn, danfon negeseuon i gweddill y sprites neu'r atomau, a dweud wrth nhw sut i ymddwyn o ganlyniad i beth sy'n digwydd o fewn ein prif rhaglen. Felly, beth ni'n mynd i wneud yw, wel, ni eisiau dechrau pob rhaglen gyda pan ni'n gwasgu y banner wyrdd, so yn digwyddiadau. A wedyn, ni eisiau gofyn cwestiwn. Fi eisiau rhaglen i gofyn i fi i rhoi mewn tymheredd. Pan fi'n ysgrifennu tymheredd, mae'r rhaglen wedyn yn dweud wrth yr atomau sut i ymddwyn yn dibynnu ar y tymheredd fi'n rhoi mewn. A ni'n mynd i seilio hwn ar dŵr. Felly, fi'n mynd i gofyn cwestiwn gyntaf o fewn synhwyro. A mae'n gweud, gofyn beth yw eich enw? Wel, fi'n mynd i gweud yn lle, beth yw'r tymheredd? A wedyn, y canlyniad i hwn, beth bynnag mae'r person yn teipio mewn fel ateb i hwn, so mae'n mynd i gofyn cwestiwn. Beth bynnag mae'r person yn teipio mewn fel ateb, fi eisiau cymryd yr ateb yna, a wedyn danfon neges, naill ai solid, nwy neu halif, sydd yn dweud wrth yr atomau sut i ymddwyn. Felly, mae 3 posibiliad fan hyn, nid 2, so dwi ddim yn jyst yn gwir neu anwir. Mae 3 posibiliad. Mae solid, nwy a halif. Felly mae'n rhaid i ni meddwl am sut ni'n mynd i strwythuro y ran nesaf. So os mae 3 rhan, peth cyntaf fi'n mynd i wneud yw fi'n mynd i gwirio ydy'r ateb, ydy'r tymheredd yn llai na 0. Okay, so fi'n rhoi llai na o fewn gweithredwyr. A yr ateb i'r cwestiwn, beth bynnag mae'r person yn teipio mewn, mae'n cael ei storio o fewn y bloc ateb o dan y bloc cwestiwn, gofyn. So os mae'r ateb mae'n rhoi mewn yn llai na 0, okay, os mae'n llai na 0, wedyn fi eisiau danfon neges i gweddill y game, gweddill y corluniau, y sprites, a chi'n ffeindio hynna mewn digwyddiadau. Ar y gwaelod o'r blociau digwyddiadau, mae darlledu, okay, broadcast, a fi'n mynd i rhoi o fewn fan hyn. So os mae'r ateb yn llai na 0, fi eisiau darlledu neges. Gallai fi gadael fel neges 1, ond mae'n well labelu y neges, fel bod ni'n gwybod, ni'n cael rhyw fath o syniad beth mae'r neges yn golygu. Felly, fi'n mynd i gweud, hwn yw solid. Os yw'r tymheredd yn llai na 0, mae dŵr wedyn yn ia, so mae'n solid. Ond, so mae hwn yn ffain. Os mae'n llai na 0, a mae hwn yn wir, mae'n mynd i darlledu solid. Ond beth os dwi ddim yn llai na 0? O wedyn, gallwn ni meddwl am, wel, beth os mae'n fwy na berwbwynt dŵr? So beth os mae'n fwy? So ni'n dweud os arall. So ni'n gwirio hwn. Ydy e'n wir? Os mae'n mynd i wneud hwn. Os dwi ddim yn wir, mae'n mynd i mynd i'r rhan nesaf. A wedyn, y peth nesaf ni'n wneud yw gwirio ydy'r ateb yn fwy na 100. So ni angen yn fwy na. Okay, fi'n newid hwn i 100 gradd Celsius. A fi'n rhoi yr ateb mewn fan hyn. So fi'n gwirio, ydy e'n llai na 0? Os na, wedyn fi'n gwirio, ydy e'n fwy na 100? So beth os mae fe yn fwy na 100? Wedyn, ni'n mynd i darlledu neges gwahanol.
Os mae fe'n tymheredd yn fwy na 100, mae dŵr wedi enweddu. Ac felly mae fe'n nwy. So ni'n mynd i darlledu neges nwy. Ac felly, os dwi ddim yn llai na 0, a dwi ddim yn fwy na 100, rhaid bod e rhwng y ddau. Felly, y cyflwr mater sydd rhwng y ddau yw hylif. So ni'n darlledu hylif. So dyna'r prif rhaglen, y prif strwythur o'r rhaglen. Ond beth mae'n ni'n nawr yw rhaglenni atom sydd yn ymateb i'r negeseuon yma mewn ffyrdd gwahanol. Iawn, so gawn ni creu atom. So gallwn ni just ffeindio pêl o'r llyfrgell o gorluniau, neu gallwn ni peintio un ein hunan trwy gwasgu ar hwn. A fi'n mynd i creu cylch, just a cliw, tip i chi os chi eisiau gwneud hwn. Os chi'n dal lawr shift pan chi'n creu y cylch, mae fe'n creu cylch perffaith. Yn lle, os fi'n cael gward o fe, mae'n mynd i bod yn oval, neu eclipse. Os chi'n dal lawr shift, mae'n creu cylch perffaith bach yn rhy fawr fan'na. A os chi'n llusgo fe fel bod e'n clicio mewn i'r canol y llun, mae hwn yn cadw popeth yn canolig. So canol yr atom yw canol y llun hefyd. A gallwn ni enwi'r gwisg os ni eisiau, dim reswm am wneud hwn yn y rhaglen yma, ond gawn ni ail enwi y ciplun ei hunan, neu'r corlun ei hunan, a gawn ni enwi fe yn atom. Felly, ni wedi creu'r atom, nawr mae rhaid ni gweud wrthau sut i ymddwyn. A beth ni eisiau yw cael ei ymateb i pob un o'r negeseuon. So, chi'n gweld y bloc yn digwyddiadau pan rwy'n derbyn. A gawn ni ddechrau gyda solid. Yr un fwyaf hawdd i wneud. So, o fewn solid, mae atomau jyst yn dirgrynu nôl ymlaen. Maen nhw'n methu symud, ond maen nhw'n gallu siglo tymyn bach. Felly, sut gallwn ni wneud hwn? Wel, o fewn symudiad, blociau glas, gallai ddefnyddio symud 10 cam, a gawn ni weld beth sy'n digwydd. Mwyn profi fe, a arbrofi gyda fe, os chi'n gwasgu ar y blociau het, so y blociau sy'n siap gyda baseball cap, mae'n rhedeg y rhaglen na. So os chi'n gwasgu ar hwn, chi'n gweld bod wedi symud 10 cam i'r dde, pob tro fi'n neud hwn. Felly, fi eisiau fe symud 10 cam, ond fi eisiau fe aros yn yr un lleoliad. Felly fi eisiau fe symud 10 cam yn ôl hefyd. Felly os fi'n rhoi mewn fan hyn, symud minus 10 cam. Nawr, os fi'n gwasgu fe, beth sy'n digwydd? Dim byd. A'r rheswm yw, mae'n digwydd mor gyflym, chi ddim yn gweld y symudiad o gwbl. So ni'n mynd i rhannu fe gyda bloc aros o fewn rheoli. Mae'n aros un eiliad cyn i fe symud nôl, so gan i weld. Iawn, a chi'n gweld y symudiad nawr. Ni'n gallu gwneud hwn yn bach yn fwy gyflym os ni eisiau 0.1. Chi dal yn gweld e yn symud. A ni eisiau fe i ailadrodd y broses hwn. Wel, am byth ni'n mynd i wneud. Felly, eto o fewn rheoli, mae bloc am byth. Ac unrhyw beth ni'n rhoi ti fewn i fan hyn, mae'n mynd i ailadrodd. Felly, os ni'n rhoi hwn o gwmpas y blociau, a chwarae hwn, mae'n neud e am byth. Ond un peth sy'n rhaid ni'n neud, mae fe'n symud 10 cam i'r dde, aros 0.1 eiliad, a wedyn mae'n neud y 2 cam yma mor gyflym, chi ddim yn gweld e. Felly, ni'n mynd i roi aros 0.1 eiliad arall mewn ar y diwedd. Okay, so mae'n symud 10 cam i'r dde, mae'n aros 0.1 eiliad, mae'n symud nôl, mae'n aros 0.1 eiliad, o mae'n symud eto i'r dde. A ni wedi creu solid fan'na. Dyna sut mae atom yn ymddwyn mewn solid. Ond gallwn ni wneud hwn bach yn fwy gyffrous neu yn fwy gywir. Dwi ddim jyst yn symud i'r de ac i'r chwith. Mae'n gallu symud mewn unrhyw gyfeiriad o gwbl. A ni eisiau fe bod ar hap i ddweud y gwir. Felly, o fewn symudiad, ni'n gallu newid pa gyfeiriad mae'r atom yn pwyntio. A chi'n gweld, mae fe wastad yn pwyntio
i'r dde i ddechrau gyda cyfeiriad 90 gradd o'r top. Felly, ni'n mynd i wneud hwn i fod ar hap. So, lle mae y bloc pwyntio i gyfeiriad. So, sy'n llusgo hwnni mewn. A hefyd, o fewn gweithredwyr, mae yna bloc dewis ar hap. A ni'n gallu newid hwn i fod yn rhif o 1 i 360. Oherwydd dyna nifer graddau. A ni'n gallu llusgo hwn o fewn y bloc pwyntio i gyfeiriad. So, yn lle pwyntio 90 pob tro, mae'n mynd i pwyntio i rhyw rhif mae wedi dewis ar hap rhwng 1 a 360. Felly, os newn ni'n rhoi hwn mewn i'r bloc fan hyn, wedyn, pob tro mae'n symud, mae'n dewis cyfeiriad ar hap cyn iddo symud, mae'n symud yn ôl, mae'n dewis cyfeiriad nesaf newydd ar hap. So, gan ni profi bod yn gweithio. Iawn, a mae'n mynd mewn pob gyfeiriad ar hap. A dyna ni, dyna sut mae atom yn ymddwyn mewn solid. Felly, ni'n gofyn yr un peth nawr ar gyfer hylif a nwy. So, pan rwy'n derbyn o digwyddiadau, a gewn ni wneud hylif yn gyntaf. A trwy yma, ni eisiau fe i symud o gwmpas a falle bwntio off y walydd. Felly, ni eisiau fe i symud ymlaen. So, symud 10 cam ymlaen. A ni eisiau iddo fe, os mae fe'n cyffwrdd y wal, i bwntio yn ôl. Ac o fewn Scratch, mae yna bloc sy'n neud hwn. O fewn symudiad, os ar ymyl, bwntio. Ond dyw hyn ddim yn gweithio os ni'n neud e o fewn. Wel, just unwaith. Mae'n rhaid ni ailadrodd am byth. So, gan ni roi am byth o gwmpas e, a nawr gan ni weld beth sy'n digwydd. A dyna ni. Dyna sut mae atom ni eisiau'r atom i ymddwyn mewn hylif. Ond falle mae fe braidd yn rhy gyflym. Falle dyna yw bydd nwy yn ymddwyn. Felly gawn ni newid y camau i 5 cam. So pob tro mae'n wneud y cyfarwyddiad yma, mae'n mynd hanner y pellter. So nawr mae lot yn arafach. Iawn, a wedyn ni eisiau wneud nwy. A oherwydd mae nwy a hylif bron a bod union yr un peth heblaw am pa mae'r gyflym maen nhw'n symud. Gawn ni de-glicio ar y top fan hyn. Dyblygu. A wedyn newid hwn i'r un nwy. A newid hwn i 10. Nawr mae nwy wedi wneud hefyd. Hylif lot arafach. Nwy yn gyflymach, gallwn ni wneud e 20 os ni eisiau wneud e'n rili gyflym. OK, a wedyn yr unig peth sydd angen i wneud nesaf yw profi bod y holl raglen yn gweithio. So cofio, os ni'n gwasgu'r banner y wyrdd, dyna sut mae'r rhaglen yn gweithio. A ni'n rhoi rhif i mewn. Os fi'n rhoi rhif negatif i mewn, mae fe'n ymddwyn fel solid. Os fi'n rhoi rhif 50 i mewn, mae fe'n hylif. Ac os ydw i'n rhoi rhywbeth dros 100 gradd, mae fe'n ymddwyn fel nwy. A dyna ni. Gallwn ni wneud hwn bach yn well, oherwydd o fewn cyflwr mater, nid just un atom yn unig sydd. A mae cwbl o ffyrdd gallwch chi wneud hwn. Dibynnu ar faint o amser sydd yn ni, ond rhyw ffactorau eraill i ddweud y gwir. Un ffordd yw just, os chi'n hapus gyda popeth neu sut mae'r atom yn gweithio, a'r holl cod i gyd, de-glicio, a gosgu dyblygu. Ac eto, ac yn y blaen. A wedyn bydd pob un yn ymateb yn yr un ffordd. Ond, chi'n gweld bod nhw'n gyd wedi grwpio gyda'i gilydd. Iawn, so mae rhywbeth gallwn ni wneud mwyn wneud hwn bach yn well. A ffordd gallwn ni wneud hwn yw, cyn iddyn nhw symud fel hylif neu nwy, yw i gosod pwyntio i gyfeiriad ar hap. Ond ni ddim eisiau nhw wneud e wrth i nhw symud, just unwaith ar y dechrau. So just fan hyn. Ac hefyd fan hyn.
So nid o fewn y dolen, y loop, ond cyn i ddim mynd mewn. So gan i trio fe eto. 50. Nawr maen nhw gyd yn symud ar cyfeiriadau ar hap. Mae'r ddau yna bron yn union yr un peth, ond gan i trio 150. A chi'n gweld beth yw'r problem? Dyna'r pwynt o'n i fod yn neud, ond fi wedi hofio. Fi wedi newid y cod mewn un atom, ond dwi ddim yn newid y cod mewn pob un. A dyna beth yw un problem gyda copio a glido atomau. So gaf fi ddangos chi y peth gorau i wneud, sef, os fi'n cael gwared o'r rhai. Felly fi'n hapus gyda'r cod o fewn yr atom yma. A ffordd arall gall chi cael mwy nag un yw trwy defnyddio clonio yn Scratch. Felly, o fewn rheoli, ar y gwaelod y blociau rheoli, mae yna bloc creu clon o fi fy hun. A beth ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i gweud, OK, pan mae'r banner gwyrdd wedi cael ei clicio, creu clon. A mae'r clon yn mynd i cael union yr un cod fan hyn. Felly, unwaith mae'n derbyn yn neges, so os fi'n gwasgu banner gwyrdd, mae wedi creu clon o dan yr un hynna. Unwaith fi'n gwasgu yn neges, so 130, dyna'r ddau nhw ymddwyn fel hylif. Maen nhw'n ymddwyn yr un ffordd, ond mae pob un yn wedi bod ar hap oherwydd y cod ni'n wneud, a dim rhaid i fi copio lot o corluniau. Wel, sut gallai cael mwy nag un clon? Gallai wneud y bloc llwyth o weithiau, dyblygu, ond mae ffordd gwell wrth gwrs drwy ddefnyddio ailadrodd. Os fi eisiau creu 10, fi'n ailadrodd y bloc yma 10 waith. A maen nhw gyd nawr wedi cael eu creu o dan fan hyn. Beth yw'r tymherydd? 130. A dyna ni wedi creu efelychiad o cyflwr mater. A sut gallwn ni estyn hwn, os mae plant wedi deall e. So, ni wedi dysgu nhw sut i wneud amadolion, conditionals. Ni wedi dysgu nhw sut i wneud darlledu, blociau fel, blociau os, if statements, if else statements hefyd. Okay, cangheni, ni wedi mewnbwn defnyddiwr, a hefyd ailadrodd. So ni wedi addysgu loads o pethau rhaglenni, ond hefyd ni wedi addysgu y gwyddoniaeth. Gallen nhw wedyn edrych i fyny rhyw elfen gwahanol, falle Mercury, a ffeindio mas beth yw ymdoddbwynt a beirybwynt Mercury. A falle bod gan Mercury ymdoddbwynt o -20, a bod gan beirybwynt o 200 gradd Celsius. A trwy newid hwnna, maen nhw wedi addasu y rhaglen yma o dŵr i weithio am Mercury. A mae hwnna wedyn yn addysgu nhw y ffaith bod pob elfen gyda, neu pob, sa'n gwybod y gair, pob substance, gyda ymdoddbwynt a beirybwynt gwahanol, ond dibynnu ar y bondiau sydd i fyny fe. OK, so dyna ni. Dyna diwedd y tutorial yna. Gobeithio bod chi wedi dilyn a gweld pa mor ddefnyddiol yw cymhwyso rhaglenni i pethau, i topigau o pynciau eraill. Diolch am wylio.